Tamasa radio angar ajak dangi Akashvani Mokokchung ajanga temeshi amung salem abener aser tanüba iba tekülem sentong ajanga asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema atatita ayongzüker. Tang iba tekülem sentong tezüka Kuralung ken 26 ken 3 ajanga tekülem ken 1 atema angashitsü aser Tsüngrem teyari meshia sarasademtsü. Tesümangtsü Yisu kü kümtetdakba, tesümangtsü kü kümtetba. Balung aküm nung kü nela jinoker, tepela ayong ni angur. Balung aküm nung kü nela jinoker, takong tsüraba lima nung. Pa temeim nung kü nela kümzüka, pa kü daki awa banger, pa kü daki awa banger. Tesümangtsü kümtetba Kibur Yisu, pai kü khuret ajak aben. Pa kü daki süter ni nokdaka lir, pai kü nem tashi agütsür. Balung aküm nung kü nela jinoker, takong tsüraba lima nung. Pa temeim nung kü nela kümzüka, pa kü daki awa banger, pa kü daki awa banger. Mezüng tantet temoatsü agütsür, mataochi agi süngdatsür. Tsüngrem sentsüwangshi ken ni atener, alangzüba tenüngsang ken. Balung aküm nung kü nela jinoker, takong tsüraba lima nung. Tsüngrem o ka yamai zünger, Isaiah tapu 12, tekong 4 aser 5. Aser iba anogo nung nenoki ashitsü, Kibuba nem tenüngsang agüjang, pa tenüng nung jang, kin rongnung pai inyakbatem metetdakjang. Pa tenüng ajungketa lir ta sangdongang. Kibuba dang ken tenang, kechiyong pai sentsüwangshia inyakogo, iba ya alima ajak nung metetdakjang. Tsüngrem o angashir ajak moajang. Sarasademdi. Ajak madak takoksang tianglu Kibur, onok nem nai maongka agüja iba sentong agitettsü nai arishi moatsü nung nenem tenüngsang agütsür. Hopta tepiyong onok lia arudang nai kanga moatsüogo, aser iba amung ne o dangi meyipdang, aser iba tekülem agiyonga aodang, shilem agirtem nai ne tanela ajanga amshiang. Talisa, ne lar ajanga ne o abendang, la ola aser lai jembiba ajakji angatettsüsa kodaker teyari agüjang. Aser iba ola radio ajanga angashir ajak nai moajang. Tang nungi shir iba sentong matem tashi, ne teyari kina sarasademer, saka Kibur ne mulungsang. Amen. Asenoki iba mapang nung lima lemter telok ajanga temeja ken ka temba angashitsü. Ne arishi peyong nai pa tenzüka litsü nangzü. Kechiyong pai na jatet. Lenmang tasak timtem nung nai pa dak rangloka liang. Kechiyong pai anitsü. Tenzükba mapa nung tepela aser tesem, alimsen imunguden tenzükba temoatsü. Tenzükba mapa mia itendangtsü. Ne mapa rongtok rakuta. Nai ametba mapatem jitemeshi lir. Khrista nung tila küma. Tenzükba mapa nung tepela aser tesünep, alimsen imunguden tenzükba temoatsü. Alima nung tejashi timtem khuret lir. Iba kang kechi nai bener. Yisu den jajara laliata. Kenepai ne ta ashitsü. Tenzükba mapa nung tepela aser tesünep, alimsen imunguden tenzükba temoatsü. Ne arishi peyong nai pa tenzüka litsü nangzü. Kechiyong nai na jatet. Lenmang tasak timtem nung nai pa dak rangloka liang. Kechiyong pai anitsü. Tenzükba mapa nung tepela aser tesünep, alimsen imunguden tenzükba temoatsü. Tenzükba mapa nung tepela aser tesünep, alimsen imunguden tenzükba temoatsü. Alima nung tejashi timtem khuret. taket lir. Iba kang kechi nai bener? Yisu den jajara na liata, kenü pai ne dang ashitsü. Tenzükba mapa nung tepela aser tesünep ali rongsen-i mungudem, tenzükba temoatsü. Tenzükba mapa nung tepela aser tesünep ali rongsen-i mungudem, tenzükba temoatsü. Tsüngremi yaria, ne wadang tepeyong. Asenoki lima lemtur telok ajanga tenzükba nung temoatsü ken atemba angashiogo. Tang asenoki Reverend Amenla, Associate Pastor Women, Alembang Baptist Arogo ajanga Tsüngrem o lemsatepba asenok ajaki sarasadema angadi. Luk tapu 21, tukong 1 nungi 4 tashiji asenok den yamai azünger. Aser pai reprang, aser takartemi parnok sempet sen rizüngdak inok ya angu. Aser pai sensaker amitsür kati idakji puisa ana inoktsüba angu. Aser pai ashi, atangji ni nenok dang shidi, parnok ajak dang iba sensaker amitsüri tali inoktsüogo. Kechiaser parnok ajaki parnok rongsen tulu nungi tenla rizüngdak inoktsü, saka lai la sensakba nungi la taküm asoshi akaba ajak inoktsü. Tsüngrem o ya asenok ajak moajang, iba laishiba nung ya ajemdaker, Khrista nem tajungtiba tenlang ta asüba onük nung asenok den ni Tsüngrem o tatsüka yamai lemsateper. Kechiba asenoki Tsüngrem dang tenlatsü indang ashir, ta sürabang mezüngbuba reason ji, Tsüngremi Khrista angatidang asenok nem agütsüba yong, pa chir akümtsüsa asenok nem tia yanglutsü. Ephesia 1 tukong 4:5 nung asenoki aji angutsü. Tanabuba nung Tsüngrem den asenok meimchir ya tsükchitepa liasü. Asenok meimchiri menaba temenen ajanga Tsüngrem den tesüngdaktep raksar liasü. Saka Khrista kangkitongi tua agi pa taküm tenla agütsüba ajanga asenok Tsüngrem den putepdaktsü. Rom 5 tukong 10 nung angutsü. Mezüng Johan 2:2 nung pai asenok temenen nungi alangzüktsü asoshi tenla agütsü ta shia lir. Asenok asoshi tenlatsüji kari pa dang ashiasü. Mesüra kari Yisu dang, nai meimchir asoshi tenlatsüla ta force asüasü. Asenoki laishiba nungji reprangdangrabang Johan 10 tukong 18 aser Ibri 10:7 nung asenoki angutsü. Pa sasadang pai pa taküm asenok meimchir asoshi bendanga agütsü. Iba kangkitong ya pai toktsü pa dak tashi aliasü ako. Saka pai iba kangkitong jagi atutsü asoshi temelabaji tebu nungi pai agizük. Kechiba süra pai pa taküm ya tenla ya, ta asenoki ano laishiba nungji sa reprangdangra, temenen taji tasüba lir. Aser iba tasübaji temenen maliba tarak maketba, pongmen maketba agidang alangzüktettsü ta laishiba nungji shia angutsü. Anungji tarak maket, pongmen maketba tenla tajungtibaji Khrista dang. Aji agi Khristai asenok tasü nungi kümzüktsü asoshi pa taküm rangben tenla agütsüba. Mezüng Peter 18 tukong 19 nungja, tetsü tebu nungi aruba senti sen manguset hon taribi agi nenok ya alangzük masü odi. Saka tarak aser pongmen maket, sanjanuzü Khristazü agi nenok ya alangzük ako ta shia lir. Jangratemtsükaji ano Ibri 10 tukong 17 nung, Khristai tenla agütsüba ajanga asenok temenen tatokba anguba dang masü saka, Tsüngremi joko asenok taitem aser temenen to mebilemtettsüsa shia angur. Nenok temenen tatok agütsütsü asoshi dang Khrista ya kangkitong ya to masü ako saka, nenok kidang tashi nung mena aliba tai temenentem to, nenok tashi maitem to, item to joko Tsüngremi mebilemtettsü ta shia angutsü. Tetezü asenok to joko temenen maket aser tarak maketba kenyongi dang taküm tasen ka Khrista ajangaji yanglutsüba asenoki angur. Khristaibo iba tashiji na asoshi ni asoshi inyaka sürabang asenokia pa nem kechi meyipa agütsütsü? Tsüngremi asenok dang nungi kechi akanger? Pa inyakba ajak asoshi pai asenok nem kechi inyakdaktsüner ta süra bangla, Tsüngrem oi asenok dang angatetdaktsünübaji adi. Nibo nenok kangkidong nung nenok alangzüktsü atema taküm agütsüji nenoka kangkidongi tuang. Kalvari tenem jagi sa atutsüla ta pai asenok dang mashir. Asenoki magütsütettsüka pai asenok dang nungi memeshirago. Ner ali senmong tuluba tokoa, ner ki tuluba tokoa, ner jala jabaso tajungtiba ka koa ta memeshir. Aseni magütsütettsü pai memeshitsü. Saka pai asenok dang nungi langka akanger asübaji, Rom tapu 12 tukong 1 nung reprangdangra bangla, pai asenok dang nungi asen taküm ya tenla tajung ka amai temeshi aser takizüktettsüsa pai asenok dang nungi akanger. Tetezü, ne taküm rangbenji kü nem bendanga agüjang ta Khristai asenok dang nungi akanger. Luk tapu 21 tukong 1 nungi 4 tashi nungji reprangdangra, amitsürlai tenlaba amai Tsüngremi asenok dang nungjagi tenladaktsüner ja. Süra amitsürla yagi koma tenla ya ta süra mezüngbuba pai tenlabaji bendanga agüjadang tenla. Laishibai ashiba angshi par mapang nungji amitsür ka hajira aotsübaji kanga dang tasak. Amitsür ka taküm alitsüji kanga dang tasak. Kechiba süra paji ayangi manir. Aser pa asoshi sen ka bena arutsüji kanga dang tasak. Anungji la ket nung aliba naya poisa ana takaba ajak aser ibaji anogo aina lai meranga aba kiang kanga saka atenba sen aji, saka iba ajakji lai tenlaba asenoki angur. Ni ang mechili, ni ang makili. Asüngbo kechi chiyungtsü, asüngbo kechi ajemtsü lai memetet aji. La ket nung taliba ajak agi naya poisa anaji asüngdo. Saka lai aji Tsüngrem nem bendanga agütsüba asenoki angur. Laishirtemi sa ashiba agi, tekülemi arurtem, naya poisa ana dak tekübok tenla yabo bener sa marudaktsü aser, tetezüji naya poisaji teküboktiba jenjang ako. Na iba tekübokji omakiba tetezüji teküboktiba jenjang. Anungji amitsürla yagi la shi nung metsükzüker agütsüba ama ya, iba sempet ya shi nung metsüka lai Tsüngrem nem bendanga agütsüba asenoki angur. Temeim atianutem, alima jangratem, asen jangratem aliba taküm ya toktsütsü ya kanga tasak ako. Aseni meima aliba, aseni akina aliba rongsentem, mesüra aseni metetidang bener jajaba yimyatem ya, tatishaki na sali ashir, iya jemer, iba yimya toktsütsüji kanga dang tashi, kanga dang tasak. Temang nunga timtem ajurutsü akok ako. Aji iba toktsütsüji. Saka kanga dang shisa metsükzüker bendanga amitsürla agütsüba amaji, Tsüngremi asen tashi maitba takümtem ya, asen mokokmin takümtem ya, asen temenen yimyatem ya pa nem bendanga agütsüdaktsüner. Aser pa yanglushiner aji. Gideoni sepai 32, 32,000 war yaotsü shi iba mapang nungdo, sepai mezüng arubatem do 32,000 liasü. Iba nungdagi pai ano ishika dang shimtet asüng, bendanga agütsürtem 300,000 dang shimtet ako ado. Tanüngba dobo ajak meyipa aodaktsü. Iba amaji, Tsüngremi kenyongi dang bendanga agütsübaji asenok dang nung ya kanger. Tanabubaji kechi ta sür amitsürlai, la asoshi tera ka ta anüngzüka meyuidang agütsü. Merata ako, terata makaidang mulung soadang agütsüba. Ai, ni ya kechi agi taküm alitsü mebilema ako, kecha teradak mali, odang mulung soadang mekuruidang agütsüba asenoki angur. Tsüngremi asenok taküm rangben jakiner, ne temulungjang dang koa ta mashir ako, ne taküm rangben tukujung nungi temesüla tashi akiner. Na ajak meshiteta lir, saka tebang temeli mazük aji makiner ako. Na ajak junga dang lir, tenük teleng ka mazük ibaji makiner ako. Na ajak junga dang lir, nükmerem yimya tila kabo nai süta yo, ibabaji makiner saka rangben Tsüngremi asenok dang nungi akanger. Tasembubaji, amitsürla dagi tera ka dang tenla, saka Khristai la sempetji sempet rongnung tulutiba ta süngshia agizük. Kechiba ta süra Khristai lai agütsüba rongsenbaji masü saka la tangatetba tanela sempetji tuluba ta agizükba asenoki angur. Marshall Laishier kati yamai ashi, "What matters is not the amount that one gives, but the amount that one gives for herself," ta shia lir na. Nai agütsübaji masü saka na asoshi anüngzüka ayuba jagi, iba jangtongtibangba ta sür aji. Anungji amitsürla asoshi tera ka ta anüngzüka makai, ajak agütsüba ajangaji la takütsünü tenla. Aser lai agütsütsü asoshi angatetbaji tali jangja shiarji. Anungji, tangar takartem dagibo jenti akaba nungi tenla saka lai makaba nungi rangben tenlabaji ang Tsüngremi temulung chiareprang. Kodang aseni asen taküm ya, tashimaitba taküm ya, mokokmen agi süngra aliba taküm ya, temenen agi dang süngra aliba taküm ya, saka asenoki Tsüngrem nem bendanga agütsüdir, asen taküm ajanga ya Tsüngremi sayadengya jenti inyaktsü. Rom yimti nung Aegenes ta ser nisung ka liasü aser pai, paji Socrates kübok shisatsü angazüker ka nisung ka liasü. Anungji Aegenes yagi Socrates dang ashi na, nibo nenem agütsütsü rongsen aser tenla nenem agütsütsü kecha malia. Nibo dang kü taküm ya dang nenem agütsüra ta pai Socrates dang ashi. Socrates-i idangji langzük, nai kü nem ne kecha makaba ta azüng taküm kaji kü nem agüjang, aser ni nenem aji sünga meyiptsüdi ta Socrates-i langzü. Tanü Khrista ya asenok dang iba maji ashir ako temeim atianutem. Kecha masüba ta azüngla taküm ka, kecha sütsü makokba taküm ka, pei sasa tangwang süng sashitsü makokba taküm tila ko nenok meimchir takümji, saka iba takümji kü nem dang koa. Sürabang ni nenok nem sünga dang meyiptsütsü. Nenok nem ni peria dang agütsütsü ta Khrista ya asenok den jembir. Khrista nem tenlaba nungbo takoksa maliago. Out of nothing he'll make us something. Kecha makaba ka nungjagi pai asenok langka yanglutsütsü. Nai dang ni dang tenlarabangla takoksa maliaja. Pai langka kibusa asenok nemji meyipa agütsütsü. Anungji temeim atianutem nungnanga tenlaba pai makiner agodi. Mulung süa aser pela süta agütsübaji dang pai akiner ta Korinth kaket nung shia lir. Tatalokba otsü ka ni asenok den lemsatepner. New Orleans nung, bazar nung alar ayokba tesem ya ka lir aser iba tesem nungji tulur kati alatsür tanur ka dollar 14 agi alizük. Aser iba mapang nung iba alatsürlaji ni ne den marunera ta kanga dang ajepaji. Aser iba aonungji iba tulur jagi tetsür janula dangji ashi, tetsür janu na tao nungbo ner kidang oa anisüngzüka, asüng nepang ni na anizükra aotsü ta shia liasü. Tetsür janulaji pela süta aor mejang saka aonung tepiyong ani mesüngzüker. Asüng nepo la alar asütsü asoshi aotsüba ta kanga dang jepa shisa pulua sangwadaktsü aser sangwa mapang nung iba tulur sangji par kidang yaru. Aser tanutsüla nem file ka amoktsü aser tanutsüla dangji ashi, ni na alar sa alizükba do, tanaben ni aji ner tsürabur dang ayokera ta ni iba kaket nung ya zülutsüogo. Anungji na pela süta ner tsürabur den liang, ni kaket ajak documents peria renemtsüogo ta ser la nem iba file ji amoktsü. Tanutsülai ali nung apodaka iba tulur sang den ameter ajep. Tulur ni ne den anirwang. Mulungsua ni ne den arutsü, ni ner alar asütsü ni mulungsua, ni mulungsua ne sülen anidaktsü. Nai kechi mapa shidir ni inyaktsü ta iba tetsürla jagi la taküm bendanga agütsü. Temeim atianutem, iba tetsür janula yagi la alar alidang dobo, kanga dang monera, monera ta ajep aser kanga shisa pulu. Saka kodang iba tulur yagi, ni na tsürabur nem ano meyipa agütsüra, ni na alizüka saka ni ibaji ano meyiptsüra ta shi. Tetsürla jagi mulungsua dang, ni tanü nungi ner alar asütsü ni mulungera o, ni ne den arutsü ta anidakba amaji. Temeim atianutem, Khristai asenok asoshi taküm rangben tenla agütsüogo. Asenok ya pai asenok alizüktsüba ama, asenok kümzükba ama, asen asoshi pa taküm tenla amaji, asenok ya anüngzüka meyu liarung. Asen taküm rangben ya pa nem tenla agütsüdi. Ni na asoshi alar kümnüra, na asoshi dang ni alitsü, kü taküm ya na asoshi ni tenlara, nai kü taküm yagi kechi inyakner ta asüngdanga, Tsüngrem ket nung asen taküm rangben amoktsüdi ta iba Tsüngrem moajang ayongzüker. Yipru lenmang ajangdang, tamang agi jajadi, kü tamang tila sa. sütir sü aka, pa dak tamulung lemti, kü tepezük mulung nung, Yisu ne lai sawatsür, pa ya ni ramalangtsü, pa dak tamulung lemti, mapang aser anogo, asen jena o matang, kechi sütir sü aka, pa dak tamulung lemti, lenmang jungra kententi, majung lira kententi, lendong lira pa jati, pa dak tamulung lemti, mapang aser anogo, asen jena o matang, kechi sütir sü aka, pa dak tamulung lemti. Hallelujah, takoksang tianglur Kibur, onoki ne dang mepishiba ama nai ozü sarasadem langzü nung ne nem tenüngsang agütsür. Ken atener aser ne o jembir ajanga, onok tanela nung tsüratema temoatsü ngudaktsü nung, nai parnok taküm talidang moajang, aser iba temoatsü ngur onok tang mapang sensa lidang, nai onok ajak nükaliang, taruba hopta ne o aser ne ken angashitsüsa, onok nem arishi moajang ni ta, ne dang tashi meshia bendanga dang yuja sarasademer, saka Kibur nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen.